नोंथांमोनखौ आंनि गुबुन मोनसे भिडिअ फिन खनसे बरायबा हरनाय थाबाय नोंथांमोनाथ' आंनि थाम्बनेल आरो टाइटेलखौ नायना मिथिखाबाय जानांगौ दिनै जों बहा थांनायदो स' दायो जों दा थांगासिनो नोंथांमोना भिडिअखौ नायनानै मोजां मोनोब्ला प्लिज लाइक कमेन्ट शेयार खालामबानो जाबाय लोगोसेनो साबस्क्राइब खालामबानो जाबाय थ' बिदिबा भिडिअखौ स्टार्ट खालामसै ओमफ्राय नै मोनसे सकआव दङ जोङो लोगो सासे फैगासिनो बेखौ नेगासिनो आरो जों लावगिया मोनफैबाय नै लावगिया नैखौसो दिगियाव हेलमेटखौ लाखानोसै आखायाव आंबो बादोंमोन गानबाय हो आंबो गानाबानो जागोन खोमसि नुदो बिदि फानलै खालामदो हेलमेटखौ बोरै गानगोन दा बेसो कुइसना ओमफ्राय हेलमेटखौ गानगोन आरो दा गानलागा स्टाइलाव आखायनो बरबियाव दंबावो आरो माखासे मानि लोगो माखासे माने जों बर'आव साथाम दंबावो खिन्थाहरलाय दारागाव थांनाय प्लेना गाइस मैयानोमोन आरो जोंनिया ओमफ्राय मा होनो मैया जि अखा हानानै मैया थांनाय जादिया दिनै एकदम धामाका जागोन आरो मा होनो दारागाव दा मा होनो गाइस बेखिनि लामायाबो बिराद लेथ्रा जाबायलै ना बांसिनसो जालांगासिनो इनोखि सिगांनिफोर नङामोन ना दै लोमना बांसिन दै लोमाखैमोन इयो हो दै लोमाखैमोन खोनाया दै लोमाखैमोन इयो दै मिथिया आङो नङालै नै इखिनि लामाया होनदो इखिनिया सिगां मोजांमोन ओमफ्राय इखिनियाल'सोमोन ओइ नै इयावबो दाखालैनि बानपानियाव ना गासिबो इनि लामायानो बायस'दो बेवहाय दलं दंमोन आरो ना ओमफ्राय दा इयावसो आयौ सलायलांनो हागोन ना नार मुस्किल हा Ibu taruh foto motor sih dah. New look जाना दङ आरो मा जाखो दोङो ना एसे बरनियावनो
मोनफैबाय ओमफ्राय बरमायाव सानैसो लोगो दं आरो साथाम लोगो दं बिसोरखौ नेगोन दा बेयावनो लाखिथ' माला फैगोन इसोरबा माथोआनो सोलायजोबलायदों गाइस गगा मोननानै Guade. Tuh gua bikin doain sih kuliah. Ya kalau nggak senang kemana? Mande? Ya kalau nggak senang kemana? Halo bidang masih yang kurus sih helmet kan bah. Mana ikut kan kena ada polis kedua dah. Tak boleh video lah. Mau mandi kasih nama polis nih lo kalau helmet kesana ada nih lagi nane gari ke. Tapi itu nih. Nathaya lagi mana pasti. Hanu mana dah 15 Agustus monteng dah. Ang helmet kan basi le. Si kuro kono gelo dah citang nane nuange. Mungkin mana nuang dah. So indah, for my second get out of guys. Racing out. Ini miengsebai guys nih, hamlai malai. Buat mana lah? Dulu kan ya? Mana lah? Finally guys, ang dana talaga moonfibay. Masa deh guys, yang bici kita taruh nih gak sih? Masa deh juga taruh nih gak usah gari ke bici gue ya ke bici gue gari ada bici masuk. Nah ibu tangan saya baru benar nah. Apa siap kok nggak sih? Malas manci buza tanah gue manca gue mendiri bagi lasi sih dah gue mana ya? Jangan didikat kenapa gue di ada yang sama lah. Dia mau kapan sih benungnya? Gini leh. Nah guys. Serba fैयाखै बा दादा गावनि भिउ नायनो हागोन oh my god green नै दैनि साउन्डआ बोरै उथियो फैया माथो साला खोलिनानै मानदे Mansin mo ako no. Lại cái này nào cái này. Nhìn cái chuyện đấy. Đấy con này má mày đi.
Cobain ah. Tapi sana yang. Punya foto sih beda nih. Punya foto sih sini. No. Border atau dengan border? No le. Guys, ini border kan? Jo guys, dah cengar. Border sih maka kunci tak ada dah. Ang mana border sih maka, saya usah dong nak demin sih dengan mana? Hai jaga hai orang. Hai naik pada nudu bisa nah naik. Kintu ang sigang agak lau pui demen, pui bapak nuak demen. Lai bikin saya ini. Lai bikin osin lingna dengar dah. Border sih mah. Hai. Mereka itu nggak ada rawa. Akan yang belajar rawa, fine dia sebagai kayak dia kado lah biar dah. Border sih makan dah, kenapa kado dah? Hey guys, nonton malam mana hakan bini. Border sih mah, Bhutan border, ada jengni Assam. Sih mah bini. Ompay maki sanja maki sahang sih nih ya, daya. Kelani fry sahak ibu ibu lagi di mana guys nih ompay. Berat mengbay guys, sayu nani. Oh, pay man ke semua beri garis kan kan jangan. Saya tuh orang nih aku. Ah, ini semua beri garis kan kan jangan ya. Deh, tunggu deh. Tunggu hai, tunggu. Deh, dapat. Sana, nih ada. Buat deng, nasi buat deng ke? Mantangan semuanya pakai tangan mana mato? Mani fila kalah dengan cerita, mani fila kalah dengan cerita. Deh, tak boleh. Deh.
बिराद मेंनायजों मानायजों बिराद ओंखाम उखैबाय आरो लोगोफोर ओमफ्राय जों बे तरमुसखौनो बायनानै जाबाय आरो खुसेरनि रोसि जों दा मेयाव थांबाय थादों नोंथांमोनहाथ' सानखागोन माबे हाग्रा गेजेराव फैखो माने जोंहा मामा आरोना मामाया बेवहाय फामु जाफैनाय दंफैयो बेनो नङा ओमफ्राय दा जों बेवहाय कारजि खानो फैदों कारजि इसायाव माबाना दोनदोना गायना दोनदोना बे कारजिखौ खानो फैदों आरो न'आव लांगोन आरोना गाज्रि खानोसै दा र' दै सु हाबनाङा दे र' खिरखि लाबोखासै आया आयै हाबाब ए भगबान रिसि लोङै लोङैनो सेस जाजोबो फाइनालि गाइस जों दा बरमा मोनफैबाय बरमायाव माबा जानोसै आरो आधा मरा जाजोब्बाय